Febrero nos recordó algo, que el amor no es solo lo que sentimos por alguien, es cómo nos tratamos, es cómo nos elegimos, es la amistad que sostenemos, es la paz que aprendemos a construir dentro. El amor verdadero no hace ruido, se siente seguro. Que lo que empieza en marzo nazca desde tu alma.